Ажьырныҳәа хәба Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҿ фырхаҵаратә рыцхәуп ҳәа ажәлар рахь аҳәамҭа ҟаиҵеит атәыла ахада Бадра Гәынба, ианвартәи ажәылара 33 шықәса ахыҵра инамаданы. Аҳәынҭқарра ахада игәалаиршәеит 1993 шықәса абри амш аҽны аԥсуа еибашьцәа Аԥсны аҳҭнықалақь ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟынтәи ахақәиҭтәразы аӡынтәи Гәымсҭа аӡиас хьшәашәа ирны ажәылара шымҩаԥыргаз. Рыцҳарас иҟалаз аоперациа ахықәкқәа рынагӡара алымшеит, аха уи даҽазныкгьы иаанарԥшит Аԥсны ауааԥсыра ргәаӷьи ргәымшәареи, рыԥсадгьыл ахақәиҭтәреи рзы рхы ақәҵара ишазыхиоу. Аԥхьаҟатәи аиааира амҩаҿы акыр зҵазкуа шьаҿаны иҟалеит ҳәа азгәаҭоуп аҳәамҭаҿы. Аҳәынҭқарра ахада иазгәеиҭеит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рфырхаҵара наунагӡа ажәлар ргәалашәараҿы ишаанхо. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз ианвар мза 5 1993 шықәсазын Аҟәа ақалақь ахақәиҭтәраз аԥсуа еибашьцәа ажәылара мҩаԥыргеит Гәымсҭа аӡы ирны. Иахьа 33 шықәса ахыҵра аҳаҭыраз Аԥсны атәылахьчара аминистрра афицерцәа реилазаара ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит иҭахаз ргәалашәара иазку абаҟа аҿаԥхьа. Агәыԥқәа ҩбаны ишан, агәыԥқәа акы дҵаҟаҵаҩыс даман Руслан Халбад, аҩбатәи Владимир Начачоглы. Ианвартәи ажәылара ахԥатәи акәын аԥсуаа рганахьала. Агәыԥқәа ирылахәыз аибашьцәа рхыԥхьаӡара наӡон 130-ҩык рҟынӡа. Основными её причинами стали тяжёлая ситуация на Восточном фронте, где противник проводил систематические наступательные действия, пытаясь сломить сопротивление наших сил. Необходимо было оттянуть силы врага, ослабить давление на Очамчирском направлении. Утром 5 января передовые подразделения численностью до 180 человек начали выдвижение. Наши бойцы сумели форсировать реку Гумиста в нижнем её течении и прорвать укреплённую линию обороны грузинских войск. Ианвар 5 асааҭ 4 рзын аруаа адҵа роуит Гәымсҭа арразын. Амш цәгьан, аӡиас акырӡа ихьшәашәан, иаӷьынгьы илеиуан. Ибааӡеит аибашьцәа рымаҭәа. Убас ишыҟаз аӷа-хәымга ихырӷәӷәарҭақәа дрыхцаны иааныркылар акәын. Раԥхьаӡа аӡиас ирит Руслан Халбад игәыԥ 20-ҩык злахәыз аибашьцәа. Дара ахырӷәӷәарҭақәа аанкылан, аҩбатәи агәыԥ аӡиас рырраҟны ирыцхраар акәын, аха аамҭа анрыцәца, ашарахьы инеит. Аӷацәа ибзианы ирбарҭахеит аԥсуа еибашьцәа, икылкаангьы реихсра иалагеит. Эта операция была оплачена очень высокой ценой, товарищи офицеры. В ходе наступления погибли 37 абхазских воинов. Более 100 человек получили ранения. Однако, несмотря на отход, противнику был нанесён ощутимый урон. 150 убитых и раненых. Было уничтожено два танка, две установки реактивных систем залпового огня БМ-21 «Град», три орудийных расчёта, три огневые точки. Генерал Султан Сосналиев позже подчёркивал: это была проверка на прочность. Аиҿагылараҟны иҭахоит 19-ҩык аԥсуа еибашьцәа, аҩбатәи агәыԥгьы аҿаԥхьа иқәгылаз адҵа азынамыгӡеит, дара злацоз амҩаҟны ирацәан аминақәа, аибашьцәа ирыҵаԥжәон. Адҵаҟаҵаҩ иӡбоит ихьамҵыр ада ԥсыхәа шрымамыз. Мчыла реиҟарамзаара иахҟьаны аруаа ирылымшеит ахәра змаз зегь ралгара, дара ақырҭқәа рнапаҟны иҟалеит. Январское наступление показало агрессору, что абхазская армия способна на сложные манёвры, а боевой дух защитников Родины невозможно сломить. Январская операция — это символ самопожертвования. Мы сегодня склоняем головы перед памятью тех, кто шагнул в те суровые дни в ледяную воду Гумисты навстречу вечности. Их подвиг стал фундаментом нашей независимости. Итҟәаны игаз аԥсуа еибашьцәа ианвар 8-10 рзын аиҭныԥсахларақәа анымҩаԥыргоз аамҭазын дара зегь шьны ирырҭоит рҩызцәа. Аусӡбаратә медицина агәаҭарала ишьақәыргылан урҭ ргәаҟны мчыла ишшьыз. А получается так, что они раненых не возвращают, а добивают на месте раненых. И трупами их возвращают нам. Рбыжьык ԥышәан, ҵаран, амҩа Амратәылатәи афронтгьы, Гәымсҭатәи афронтгьы, Аԥсылатәи, Аԥсынтәылатәи абџьар мчқәа, атәылахьчара аминистр ҿыц ашьапы иқәгылан, убысҟантәи аамҭазы хымз зхыҵуаз атәылахьчара аминистрра уиаҟарагь алшарақәа иоуеит ҳәа уаҵәгьы игәы иаанагомызт, аха ҳажәлар рымчра, рхеидкыла, ргәеидкылара, амчра ӷәӷәа аман, хымԥада, избанзар, иҳахьчаз, ҳазҿыз аус иԥшьоу усын, ҳаԥсадгьыл, ҳажәлар, ҳанацәа, ҳабацәа, ҳхәыҷқәа рыхьчаразы акәын ҳзеибашьуаз, абри зегьы иахҟьаны, хымԥада, аиааирагь наҟ-наҟ аԥхьа аҽырӷәӷәарагьы ҟалоит, ианаҩстәи ажәыларақәа ҟалоит, аиааирагь ҟалоит. Ианвартәи ажәылараҟны аԥсуаа ирыцәҭахеит 37-ҩык аибашьцәа. Аԥсадгьыл ахақәиҭтәраз аԥсуа еибашьцәа иҟарҵоз ажәыларақәа еиҳа ирацәан аԥсыҭбарақәа зцыз, ирхыԥхьаӡалоуп ари ажәылара. Алхас Ԥсардиа, Лилиан Маршьан, Аԥсуа телехәаԥшра.